Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer nawq-eu dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq binaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer nawq-eu dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq binaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma, ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer-anr cantae Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, cardawq yawshuif carcar-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu garkawv mae. Cardawq yawshuif laer aqjeq aermawf ta. Cardawq yawshuif aqjeq aqjox-aer gardanr coeq ta laer aer nar, aqdui Miqyaer-anr dawq yawshuif ngaeqnaeq gar dur-eu mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq yawshuif cardov cardov-aer car-awr jaceuq-eu jeq-aq, yawqjawr navluf Miqyaer-anr dawq yawshuif shuif laer ngaeqnaeq gar dur-eu mae. Teumirnae, sanqpaq Daqbir aer-eu, aqyawf-anr jaceuq-eu cardawq yawshuif aqyawf nae ngaq-anr maeqnaeq laf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 40 yawnyir 3, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 40 yawnyir 3-anr hawsher. Sanqpaq Daqbir aer-eu, aqyawf-anr jaceuq-eu cardawq yawshuif aqyawf ngaq-anr maeqnaeq laf-eu mae. Yagaq yamawr-eu tsawrhaq deuq guv-eu nuima anr-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe taef-a laer aer-eu mae. Tanqpanq aqma-anr maqghoe-aer, Miqyaer nuideuq-anr maqtanq-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu deuq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq mae. Ngamaf jan-eu Miqyaer pyeuf-eu ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, khavjeq-aer ghae-eu ghawqmya jeq nawr ngamaf-euq gharduq mr-eu mae. Nawr lof-aer garkawv kawv nya-eu nawq-anr dur-eu ghaq maqjawr-a. Nawqnae mrnaeq laf-eu gardeuq khaqmae nae maqja jircoer nya. Nawr-aq, lawr-eu saer-eu jeq maqmawf-a. Miqdzaq janpuiv-awr lawr-eu jeq maqaer, iqbax shawr-eu lawr-eu maqaer, nawr geufmawf-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, narhaq geuf-eu naqbawr nawr ngaq-anr bifnaeq laf-eu mae. Khoer baqdanae, ngar oqtoq-awr nawq-anr heulof-aer aer-eu ma. Nawqnae bif-eu dawqmaeq dawqtsov yanrdawq paryo lafkhoer anr-eu ma. Miqyaer nawq-euq nuikhanr byanni ngar mrmawf-eu nuima anr-eu ma. Nawqnae maeq-eu tsov-euq dawqdeuq nuima lafkhoer boftaq-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrhaq uiqler-euq gar yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu ma. Ngaq-euq khaqmae maqcoeq taq-euq nawr siqjir mawrjir luf mae. Nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq khoer-anr nuima lafkhoer maqyaf taq-aer, nawr sarjax yif-eu jeq hawr-eu nawq-euq kakhof-eu jeq garkawv maqcaevler ni jamaeq-eu ma. Nawq-euq ghoer-eu gaq-eu hawr-eu nawq-euq yawtsaq yawdawr garkawv tsawrhaq armaf khoerdeuq maeqshi ngaq nae lavyaf taq-euq maqjav-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq ngaq-euq maeqshi taqdaeq kaq naeqlaf. Nawq-euq ghoer-eu gaq-eu hawr-eu nawq-euq sarjax yif-eu jeq nae ngaq-anr hawteq hawpir naeqlaf laer, sanqpaq Daqbir Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-euq lafkhoer huiq-eu garkawv ngaq jeq-anr mae. Tiqjeq-aq, cardawq yawshuif car-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer cardawq yawshuif car gar gaqmawf-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, cardawq yawshuif-eu lafkhoer baoq anr-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer car-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, ghaqkhav-eu Miqyaer-euq zaqdeuq cardawq yawshuif car gar yamawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq garkawv heu ngaq jeq Jarlif-anr maeqnaeq laf-euq maeqnan caw tae ma. Miqyaer cardawq yawshuif car gar gaqmawf-eu mae. Jarlif aqdui-anr cardawq yawshuif carcar-aer jaceuq laer khaertaq-euq mae. Teumirnae, cardawq yawshuif shuif laer carcar-aer, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ciqmanr-aer jaceuq-awq laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 42 yawnyir 10 hawr 13, yawhuiq 42 yawnyir 10 hawr-eu 13 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr cardawq yawshuif car-awr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Mirtsaq dawqtawv aqyawf-anr car-awr jaceuq-awq. Iqmalavshav khoertav can-eu tsawrhaq dawqtawvluf, lavsav lafkhoer khar ur-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf-anr jaceuq-awq. Garmanr-anr jav-eu mirkhanq deuq khawr-eu, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr jaceuq-awq. Kharshuif daega khawr-eu khoergar jav-eu meuq deuq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Geqdaq tsawrhaq aqyawf-anr jaceuq-awq. Serlar meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, gawqjawq gawqdur laqkhaq caer-awr gur-awq. Yawqkhanq yawqmir yawq-anr jawr-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awq. Guirdeuv-eu tsawrhaq lof-aer Sanqpaq Miqyaer dovle-awr, guirdeuv laer aqyawf laeqhmq dan taq-euq mae. Guirdeuv-eu tersar aqyawf gurkhav lef-awr, muir-eu deuq-anr aqyawf-euq baoq bimawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cardawq yawshuif shuif-aer ghae-eu cardawq carcar-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Yawshuif-aq, nuima yawoer maqoer-eu nuima-anr nae yawshuif shuif-aer dovlar-eu jeq, Kalizaq deuq yawqghaq navluf car-eu tsaq mae. Tiqjeq-aq, Kalizaq deuq yawqghaq navluf Miqyaer-anr jaceuq-eu keuka lof-aer pyeuf-eu tsaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 40 yawnyir 3, yawhuiq 40 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, cardawq yawshuif shuif laer ghae-eu carcar-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, cardawq yawshuif car-awr jaceuq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr dawq yawshuif shuif laer ngaeqnaeq gar dur-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Jaceuq-eu sanqbof 100 yawnyir 2, yawhuiq 100 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, laqkhaq caer-eu cardawq carcar-aer aqyawf-euq maeqshi uiqlar-awq laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Kalizaq tiqpav na deuq ngaq-anr-aq, sanqbof maqcar nya nya ler, kawqsheu tersar khawf maqsheu tsaq nya nya laer khanqlanr-eu deuq khawf jawr-eu mae. Khanq maqya lanr-ar. Nuima keuv-awr nae car-eu jeq-aq, kawqsheu tersar maqtsaq khawf, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-aq, nuima-anr haw-eu mae. Miqyaer-aq, lafnyir paw haw-eu maqngeur-a. Nuima-anr haw-eu mae. Lafnyir paw hawmuiq-eu gar maqhaw-a. Nuima lafkhoer aqyawf-anr gaq-eu nuima anr gar haw-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 16 yawnyir 7, yawhuiq 16 yawnyir 7 lafkhoer hawsher, Irsaqleqlav-euq sanqpaq bigeuf-eu laer bitserdov-eu gharduq, Miqyaer Saqmeuqlav-anr khaer-awr nae, Yeqsaer-euq aqli deuq jawrgar bi haw-ir-awr, aqyawf-euq maeqshi tiq ghaq sar-ir tiq ghaq sheuqlaf sheuqlaf-aer, shif ghaq-anr keuvni sheuqhaw laf-eu khawf, teudeuq maqngeur-a siq laer, Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu mae. Saqmeuqlav Yeqsaer-anr aernaeq-eu, Nawqli deuq jir ma lor laer narhaq ngae, maqjir-a siq. Aqnyir nyir saq tiq ghaq jawr-a siq. Aqyawf-aq, yawr boluf mae laer aernaeq ngae, yawkawr-aer aergaq-ir-awr bi ghoflar sher laer aernaeq-awr, aqyawf-euq maeqshi larkeuv ngae, teughaq ma. Teughaq sanqpaq bigeuf-eu laer ngaq nae tserdov ma laer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae, Saqmeuqlav Daqbir-anr cir saevdav naeq-euq mae. Saqmeuqlav Erlirbav-anr yamawr ngae, heughaq ngar, Miqyaer nae tserdov-eu ghaq ngar laer noeq-eu mae. Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, Arganq argor muiq-awr arghaer muiq gar taqhaw. Ngaq nae tserdov-euq-aq, teughaq maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq khawmawr-eu hawr-eu, ngar khawmawr-eu maqdur ler-a. Tsawrhaqzaq lafnyir arghaer-anr taef-aer haw-eu mae. Aerkhawf, ngar-aq, nuima-anr haw-eu ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, car-eu maqtsaq nya, kawqsheu tersar maqmuiq khawf, nuima-anr nae car nar, Miqyaer khageuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer narhaq mawf-eu cardawq yawshuif car-eu tsaq mae. Jaceuq-eu sanqbof 22 yawnyir 3, 22 yawnyir 3 lafkhoer-eu, Miqyaer muiq-eu shawr-eu ghaq Irsaqleqlav jaceuq duq mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 40 yawnyir 3, yawhuiq 40 yawnyir 3 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Yawf-anr jaceuq-eu cardawq yawshuif aqyawf ngaq-anr maeqnaeq laf-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Miqyaer-anr jaceuq ngae, cardawq yawshuif cardov cardov-aer carcar-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu tsaq mae. Dawqshuif ngaeqngaeq-aer jaceuq jaceuq-aer Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr ciqpoeq-eu tsaq mae. Cardawq yawshuif-eu lafkhoer baoq anr-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 149 yawnyir 1 khawr 9, 149 yawnyir 1 khawr-eu 9-anr keuvni hawsher, cardawq yawshuif car-awr Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Aqyawf-anr sarjax yif-eu tsawrhaq deuq uiqler taq-awr jawrgar aqyawf-anr jaceuq-awq. Irsaqleqlav mirkhanq-or, nawq-anr bae-euq ghaq baqdanae laqkhaq caer-awq. Yir-euq tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq Sanqpaq baqdanae laqkhaq caer-awr garnyae nyae-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-awq. Tanqdiq deurmq diq-awr aqyawf-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr nuikhanr shir-eu mae. Nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr aqcawq khoertav bi ghaqler-eu lafkhoer taqhuiq taqmanr naeq-eu mae. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq ghaqler-eu baqdanae laqkhaq caer-awr, ciqhuiq ciqmanr-awr, laqkhaq tiq caer cardawq carluf-ur. Tavdui dui-eu micaer tuvtaeq-awr, Miqyaer-anr jaceuq ngae, aqyawfmaf yawkhav-aer gurluf-ur. Heu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq ghaqler-eu bawq-iq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq mqtav baoq-anr jaceuq-awq. Aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq baqdanae aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf huiqdui manrdui dui-eu gar jaceuq-awq. Darkhaeq baw-awr aqyawf-anr jaceuq-awq. Danrmq diq lafjeq baw-awr jaceuq-awq. Tanqdiq garnyae nyae-awr aqyawf-anr jaceuq-awq. Danrmq diq bawqlaw bawbaw-aer jaceuq-awq. Caerlaer yawhuiq yawnyir civ-awr jaceuq-awq. Caerlaer yawhuiq civ-awr jaceuq-awq. Yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, keuka ymq ymq-aer Miqyaer-anr jaceuq laer aer-eu mirnae, keuka ymq-awr jaceuq-eu-aq, baoq anr nga laer mawrlar-eu mae. Tsawrhaq-euq tersar taef-aer maqngeurni, lavmanr-eu keuka tersar naeq-aer bibawv ler-awr jaceuq gar Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae. Bi narhaq muiqni taef-aer maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyawfmaf guirdeuv-ir ngae khawf, aqyawfmaf-euq khaqmae Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqkawq shardawv-awr, aqyawfmaf-euq aqlaf-anr nyiq pyawq tav-eu micaer baf luf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq guirdeuv-ir ngae, Miqyaer-anr jaceuq-eu armur deuq maeqhu bican mae. Sanqpaq Yeqhawrsaqpar aqyawfmaf luvdov-ir ngae, aqyawf aer-eu, Yurdav mirkhanq khawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf ghoe-awr nuima zifdan ni taq-awq. Aqyawf-euq gharduq ngaeqdan ghaq nae aer-euq dawq-anr nawmaf jan-awq. Khoerlof-aer jan nar, nawmaf ghaqler taef-a laer aernaeq-awr nae, cardawq car-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-anr aqyawf heulof-aer dawq bif-eu mae. Yansanr khof-anr tafler-eu muiq-eu shawr-eu gar mr ngae, nawmaf dm-eu paerkhanq paermanr khoer dm-awr, guirmaf-euq maeqhu paw can-awr heulof-aer car-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif mae laer car-awq laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf guirdeuv-ir-eu laer luvdov-ir ngae, Miqyaer-anr jaceuq-eu armur deuq maeqhu paw bican-eu mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr cardanq bae ngae, aqyawfmaf-anr muir-eu guirmaf mafma khoerdeuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae lavbanq lavbav jir naeq-awr, yawqha armaf yawkaq deuvdeuv-aer tiqghaq-iq maqdzer ni deuvsaef jir-euq mae. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav guirmaf gharduq guirdeuv dan naeq-eu mae. Guirmaf khoerdeuq-aq, Aqmor guirmaf, Mawrbav guirmaf, Eqdoq guirmaf mae. Teudeuq gmler-awr, Irsaqleqlav guirmaf-anr deuv laer laeqhmq deur taq-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav guirmaf deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu mirnae, Miqyaer nae aqyawfmaf-euq gharduq deuvdan naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq nar, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr aernaeq-eu, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 18, 19, yawhuiq 5 yawnyir 18, 19 lafkhoer hawsher. Aqjeq laer aernaeq-eu nga. Jirbaq taqdawr yaef, nawmaf-anr muiqlar duq maqjav, nawmaf-anr bicawv-ir-eu taefmae. Teulof-aer maqjanr ni, nawmaf-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr-awq. Jaceuq-eu sanqbof garkawv, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq garkawv hawr-eu, guiqlanq saflar paw-euq cardawq garkawv, tiq ghaq tirghaq ja ur-awr, nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-awq. Jaceuq-eu cardawq deuq-anr car-awr, byandui dui-eu Kali-euq dawq khoer nawmaf-euq nuima lafkhoer bi anr-eu tsaq mae. Yasiq tsawrganr dawqtawvluf ymq-awr, tiq ghaq tirghaq maeq-awq tsov-awq. Jarlif lafkhoer anr-eu jaceuq-eu cardawq deuq, Yeqsur garkawv car-eu cardawq deuq hawr-eu, guiqlanq saflar paw tafler-eu cardawq deuq cacar-aer, nuima lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw-euq cardawq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf car-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 7 yawnyir 38, 39, yawhuiq 7 yawnyir 38, 39 lafkhoer Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-euq nuima lafkhoer daef-eu saflar bif-eu ircuf lawrgawv yoerdov le taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu-aq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq Yawsanr Miqyaer yaga aermawf-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cardawq yawshuif carcar-aer Miqyaer-euq dawqpae urler-awq. Mq khoertav khawf cardawq yawshuif car-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armaf armur yawqmaf yawqmur navluf-eu lafkhoer javluf mae. Kalizaq yawqghaq navluf aqmyanluf cardawq yawshuif cardov cardov-aer, dawq yawshuif carcar-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu tsaq mae. Maqzif maqbeu mirheu-anr aqdui jawr-eu zir-anr, shaqzanq noeqshaq ghawqmya jeq-anr yamawr-eu khawfni, nuima taqcawq ghaq maqbaq ni zifdan ni ur taw, tiqnan keuv nar ghaq nav ya nav mae. Mqjeq jalaer aqdui khoertav keuvle ngae tiqjawr, maqnoeq shaqni ghaq yur-awr, Yeqsur nawr dawqpae jawr-awq. Tiqnan keuv nar heu dawqtawv aqdui yadzeur ir mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni cantawq. Zifzif-awr nae Yeqsur nae shiqya le keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-awr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuif dzae mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, maqnyoeq-ir-eu shuir uqkhov aqdui gharduq jav-awr, muiq-eu paerkhanq par pyur par shawr, Yeqsur nae laeqhmq taq. Oe-eu lafsawq, muiq-eu lafsawq, aqdirmar za mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni mqtawq. Zifzif-awr nae Yeqsur nae shiqya le keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-awr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuif dzae mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, zifzif-awr nae Yeqsur nae shiqya le keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-awr laer kur-awr, Yawshuif dzaeqnaeq mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davlef-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr can ghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.